Juan Kapitulo 8. Dapot Jesus mineya king bundok ning Olivos. At kama maranunan, di natangyang pepasibayo kilugpisamban, at ding memalayan, pesilapit lakeya, at linuklukyapin, at tiro nala. At ding eskribas at fariseyos, delarekeya ing meto nga babayi, amerakap, king pamipaliwas. At pangabili na king libutad da, ngarang sinabi, Maestro, ining babaeng ini, mera kapya king pamipaliwas king kasalukuyan. Ngeni king kautusan, i Moises inutos na kay kami, king patuan mila ding antikareti. Nga mo paya, tungkol kaya. At iti sinabi ra kaya, susubukan de, bang atin lang dalirayan asumbong de. Dapot dinukuya Jesus, at king talirina, sinulat ya king kabun. Dapot inyang manatili lang kukutang kaya, tinalakad ya, at sinabi na karela. Ingalang kasalanan kay kayo, paboren yung yaing munang masibas meto nga bato kaya. At dinukuyang pepasibayo, at king talirina, sinulat ya king gabon. At ila panandamda kaniti, meman lako lang tunggal-tunggal, manibat king matwang dili, hangga king katatawlian. At Jesus, may lakwan yang dili na, ating babayi nung nuya ka rin, king kalibutan. At Jesus tinalakadya at nga nakeya, Babayi, no ka rin la, alang ninumang minatol kay ka? At iya sinabi na, ala ninuman Gino. At Jesus sinabi na, ako man pin era kaatulan. Umena ka, manibat ngeni, na kami kakasalang miuman. Jesus pekasabianong pasibayo, ngana. Ako ing suluning yato, ing tuki ka na ako, lumakad king dalumdum, nung mikeya-keya ing suluning biye. Sinabi rapin keya ding fariseyos, ika babiye kang patutu dikil mo naman keka, ing pamipatutu mo katutuan. Jesus may kibat ya at nga nakarela. Agyamang babiya kong pamipatutu tungkol king kanako mo naman, ing pamipatutu ko katutuan. Uling balo ko ing ibatan ko, at ing ayan ko. Dapot ikayo, balo ing ibatan ko, o ing ayan ko. Ikayo mamatol kayo, agpang king laman. Ako, ala ko nga tulan at tao. At nung mamatol ko, ing atol ko katutuan. Uling aliwa mo akong dili. Nung ako at iipang mitubod ka na ko. At king kekong kautusan makasulat. King ing pamipatutura ding aduang katao katutuan. Ako ing babiya patutu dikil king kakong sarili. At patutuya tungkol ka na ko, ing ibang mitubod ka na ko. Ilapin sinabi ra kaya, no ka rin niya iba mo. Jesus may kibat ya, agyang ako ko balo, iba ko man. Nung balo ko, balo ya naman ing iba ko. Deti nga mano sinabi nung Jesus king karinan ning pililimusan, kabang manaral ya pisamban. At ninuman, alang di nakapkeya, uling pamiras ing oras na. Sinabi naping pepasibayo karela, ako makoko, at ikayo, panintunan nyo ko, at king kekong kasalanan, mate kayo. Nung nuko ka rin, ikayo, malyaring bike. Ngaraping sinabi ding Hudyos,
Patya nawari ing sarili na, king sinabi na, nung nuku ume, ikayo, eko malyaring mike? At iya, sinabi na karela, ikayo, ibat ko lalam, at ako, ibat ko babo. Ikayo king yato kong iti, ako, eko king yatong iti. Inya sinabi ko kay kayo, king mate kayo king kasalanan yu. Huling subaling maniwala kayo king akupin, mate ko king kekong kasalanan. Ilapin sinabi rakeya, nino ika? Jesus sinabi na karela, ya naman ing sinabi ko na kay kayo, manibat paking kamumulan. Atin kong dakalabage asabyan at yatol tungkol kay kayo. Dapat ing may tubod ka na ako, katutwan niya, at ding bage adindam ko kaya. Deti, ilang sasabihan ko keti king yato. Ila era awlingit king manyabiya dikil king iba. Jesus pin sinabi na, nung italakad yun king katasan ing anak ning tao, kanita, abaluyo na king akupin, at ala kong depatan king kakong sarili, nung enong makanano ing tiro ning iba kanako, sasabihan ko ding bage adeti. Ating may tubod kanako, abeke, nakulikuan dili-dili, uling daraptan ko la kapilan man, ding bage ang makatula kaya. Antining sinabi no deting bage, dakal lang meniwala kaya. Sinabi na ping Jesus karetang Hudyos ameniwala kaya. Nung manatili ko king amano ko, ikopin ding tunay kong alagad. At abaluyo ing katutuan, at ing katutuan, gawan na kong timawa. May kibat lakeya, palipi na keng Abraham, at kapilan man, eke mealipan kenumang tao. Bakit sasabihan mo, ikayo maging timawa kayo? Jesus pekibata nala, ing katutuan sasabihan ko kay kayo. Ing balang meto nga darapat kasalanan, alipan ne ning kasalanan. Ating alipan, magdatun bale kapilan paman. Ing anak, magdatun niya kapilan paman. Nung ing anak pin, gawan akong timawa, matimawa ko ping tune. Balo ko king palipin akong Abraham, makanyan man, pagpilitan niyo kong patayan. Uling nga mano ko, alang kapagyuan kay kayo. Ako sasabihan ko ding bagay ikit ko kang iba ko, at ikayo man, daraptan nyo ding bagay din damyo, at ibat kang ibayo. May kibat la at sinabi rakeya, ing ipami yay Abraham. Nanaping Jesus karela, nung anak na koping Abraham, daptan nyo sa ing dapat ng Abraham. Dapat ngeni, pagkapilitan nyo kong patayan, taong manyabi kay kayo, king katutuan, adindam ko king Diyos, nadepatan iting Abraham. Ikayo daraptan nyo ing dapat ng ibayo. Sinabi rakeya, ikami, kay mi bait king pamaki pangalugod, atin keng meto nga iba, ing Diyos. Sinabi na karelang Jesus, nung ing Diyos siya king kong iba, luluguran nyo ko sana, uling linto ko, at benibat ko king Diyos. Uling ko ibat ka na kumurin, nung eya, tinubod na ako. Bakit eyo atatalastas ing kanakong sabi? Antimuring uling eyo malyaring apakiramdaman ing amano ko. Ikayo, keta kong ibayo, ing diablo, ating kelabwaran na ning kekong iba, yaing buriyong daptan. Metong yang mapakamate, manibat king mula, at eya tatalakad king katutuan. Uli nga lang katutuan kaya, pangamanyabi yang metong akalaraman, king kaya,
karin niya manyabi, uling metong yang malaram, at ibaya kanita. Dapot uling sasabihan ko ing katutuan, ikayo, eyo ko paniwalan. Nino kay kayo ing matul at yuko king kasalanan. Nung sasabihan ko ing katatuan, bakit eyo ko paniwalan? Ing king Diyos, pakiramdaman no ding amano na ning Diyos. Inyapin ikayo, eyo pakiramdaman, uling ekopin king Diyos. May kibat lapin ding Diyos at sinabi ra kaya. Makatudin sasabihan mi, king ika tao ka sa Maria, at ating kang metong a demonyo? May kibat siya i Jesus. Ako, ala kong demonyo. Dapot dirinan keng puri ing ibako, at ikayo, lalakoyo ko puri. Dapot ako panintunan ing sarili kong kaligayan, ating metong amanintun at mamatol. Ing katutuan sasabihan ko kay kayo. Nunging meto nga tao mamintuya king amano ko, naakit kapilan man ing kamatayan. Dingo Diyos pin sinabi ra kaya. Ngeni balumi, king atin kang meto nga demonyo. I Abraham meteya, at ding manula. At ika sasabihan mo, nunging meto nga tao tuparan na ing kanakong amano, naapit takman kapilan man ing kamatayan? Maigit kapawari kang ibaming Abraham, Aiti, Metea, at ding manula, Metela? Balak mo, ninuhi ka. Jesus may kibatya. Nung ako, paligayan ko ing kakong sarili. Ing kaligayan ko, alang nanuman. Iba ko, ing paligaya kako. Yapin, ing sasabihan yung kekong Diyos. At ikayo, balo. Dapot ako, balo ke. At nung sasabihan ko, ke balo, maging antiko kay kayo, metong amalaram. Dapot ako, balo ke, at tutuparan ko, ing amano na. Ing iba yung Abraham, pitutula ng akit na sa, ing kayaldawan ko. At ikit na, at metulaya. Sinabi rapin ding Diyos, ika ala ka pang 50 banwa at ikit mo ne i Abraham? Sinabi napin karelang Jesus, ing katutuan sasabihan ko kay kayo, bayu yapin mi bayit i Abraham, at yun ako. Kanita pin dinamput lang bato, pareng basibasan. Dapot sinalikot siya Jesus, at linwalya king Bisamban.